Bés basôgôl bon ba ntat loñ. Jon man Basaa nu a nlama boñ ntiik jam u u yé le u nlama ba lihara pula nye ni Hilôlômb a nlama lôô i babôk béé. Jon likôra li mbok a ba sai i mbombok i mbudlene i ndumbi. A ba sai mbok inyule bér ba nok bé sai mbok a ta bé nlélém yom ni sai mbombok. Sai mbok wee sai litén. Sai mbombok a yé ndômbôl i mbombok i a nkus i litén i yila lipot li mal. Ndi sai litén yo yé sai mbok i i yé le i nhurul mam ma ma bak ma yibi, u nok le masora ni mahak ntôñ ni ntôñ, jem to manola kekikel. I gwom ni bi gwobisôna gwon bi yé niñ man Basaa kiki nwai u u ñéga nye, inyule Lôlômb ngéda a nhek mut binam, a nhek bé nye le a nok ndutu. Mut binam a bi héga le a niñ ikédé lipoyok. I lipoyok li li yé lelaa? Mis ma ngwéha mon a nlama bana hiile yom ni hiile jam ni hiile ngéda. Hala, di nsoohe Solange le a boñ bés le rimil ngom li matai di nlôôha nano. Bon, kii we nkwel bé? Kii we nkwel bé we yéne na? We yéne na. I nwet a nkena bisinima bi Basaa a ntehe gwo bi ntagbe mu. Nya njee man nu? Donje ribañ. Ribañ. Mbombog Mbenga. Njee ba ke ngondu ba ke nhega ba ke.